Zoo siab hnub no kuv xov xwm 24 rau los tau ntsib nej cov niam cov txiv los nrog cov kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws dua thiab. Nyob rau hnub no kuv yuav rau los hais ntxiv cov teeb meem uas nyob rau ntawm uas tus kwv tij uas Lam los yog ntawm uas nkawd ob txiv tub uas Tuam thiab Tswj nkawd. Ces nyob rau hnub no ces uas ntawm cov tub ceev xwm uas thaum li sij hawm muaj rau 2 moos los yog 2 teev ib tag hmo ntawd ces uas lawv kuj uas txais tau xov hais tias uas tus kwv tij Tuam ntawm no nws tau khiav mus nyob rau pem uas Xa La uas nyob rau lub tsheb Quảng Ninh Xa La. Nyob rau ntawd ces uas lawv kuj uas cov tub ceev xwm uas lawv sawv daws los mus thaiv kev ras tau pem, ces thaum ntawd lawv kuj uas los tas lub tsheb no lawv noog ces lawv kuj uas sai li sai tau tag nrho cov tub ceev xwm uas lawv kuj thaiv no ob sab kev los mus tag nrho ces lawv kuj ntes tau uas tus kwv tij Tuam ntawm no. Thaum lub sij hawm nws tseem zaum saum lub tsheb uas Quảng Ninh Sơn La nws yuav khiav los mus rau pem. Ces nyob rau ntawm uas lub sij hawm lawv ntes tau nws tag nrho ntawd ces uas cov tub ceev xwm yeej uas tam sim coj kiag nws los mus rau nyob rau tom uas chaw uas hauj lwm nyob rau ntawm Hải Phòng. Ces vim rau qhov tias tus kwv tij Tuam ntawm no nws yog neeg nyob rau ntawm Hải Phòng ces lawv yeej kuj rau coj los rau nrad ua hauj lwm. Ces thaum lub sij hawm uas lawv coj los txog nrad ua hauj lwm ces lawv xyuas tej yim tes tej ntshav seev tag nrho, ces cov uas ntawm no yeej yog cov uas yog cov nyob rau hauv nws lub tsev los yog tag nrho txhua yam. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces lawv kuj ntes tau nws los txog ces lawv yuav noog txog me ntsis uas cov teeb meem tshwm sim los vim li cas thiab ua cas nws ho yuav muaj lub siab uas lim hiam tshaj plaws li ntawd, tua neeg tas los tseem yuav muab hlawv thiab. Yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau ntawm tus kwv tij uas Tuam ntawm no. Ces thaum lub sij hawm lawv ntes tau los mus txog tom uas chaw ua hauj lwm nyob rau nram Hải Phòng uas ntawm cov tub ceev xwm, ces lawv kuj noog los txog me ntsis cov teeb meem ntawd ces nws kuj tau los muab piav los yog muab tham. Ces nyob rau thaum lub sij hawm uas lawv ntes tau nws ces los yog lub sij hawm muaj li uas 3 teev ntau los yog 3 moos ntau xwb. Ces nyob rau qhov lub sij hawm ntawd ces yog uas cov neeg uas zaum saum tsheb los kuj lim kawg nkaus. Ces nws thiaj li rov tham los txog thaum lub sij hawm uas nws tau tshwm sim los ua cov teeb meem ntawm no uas tua tus kwv tij hu Nguyễn Văn Lâm. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij uas Nguyễn Văn Lâm ntawm no nws kuj uas txais tau ib qho nyiaj muaj ntau li 6 triệu tsiaj Việt Nam đồng los rau tus kwv tij Tuam ntawm no. Ces tus kwv tij Tuam ntawm no ces nws yog ib tug uas quav quav yeeb ho haus yeeb li thiab ces uas nws kuj tau txais li cov nyiaj ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces uas tas sij hawm lawm ces uas tus kwv tij uas Lâm ntawm no nws kuj tau hu ntau zog teej tuaj rau kwv tij Tuam kom tus Tuam uas npaj li cov nyiaj sai sai li sai tau yuav muab los rau nws. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws kuj uas npaj tsis tau cov nyiaj thaum tias nws kuj tau hu rau kwv tij los yog hais nws txiv los lawv kuj hais tias tsis muaj nyiaj vim rau qhov lawv yeej paub tias nws yog ib tug neeg uas ho haus yeeb thiab ces uas lawv kuj tsis xav qiv nyiaj rau nws thiab. Ces nws yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws nyob rau nws vim thaum ntawd nws kuj uas yog ib tug neeg uas tsis tau ib yam dab tsi, ces tsis paub khwv nyiaj qhov twg li los. Ces nyob lub sij hawm ntawd ces uas lawv thiaj li los hais txog ntawm cov teeb meem uas tshwm sim, ces nws thiaj los muab piav qhia lawv. Ces nyob rau ib hnub uas tus kwv tij Tuam hu teej tuaj maj li maj sai sai rau ntawm nws thiab ces uas nws ua tsis yeej ces nws kuj nyob hauv tsev ces tus kwv tij Lâm tuaj txog ces uas nkawd kuj los zaum hauv tsev sib tham. Zaum hauv tsev sib tham ces tus kwv tij Lâm no nws yeej yog ib tug uas lawm tij laug lawm, ces nws kuj uas cem cem tus kwv tij Tuam ntawm no ua tias, vim dab tsi uas qhov nyiaj me quav kawg nkaus li ntawd xwb los ua cas ntev heev es koj tsis muab rau kuv thiab? Vim rau qhov tias kuj tas sij hawm uas thaum kuv hais rau koj lawm, ces koj npaj li npaj sai li sai tau rau kuv xwb. Yog tsis li ntawd ces koj yeej paub tias kuv lub siab nws yuav zoo li cas lawm chim npaum no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij Tuam no nws kuj yeej uas ntsiag to tsis hais lo lus li cas, vim rau qhov tias lawv cov tij lawv hais yus ces yus yeej kuj mloog thiab thiaj li yog, yog yus tsis mloog ces tshwm sim teeb meem uas tawm los mus ces yeej laj thiab. Vim rau qhov tias tus kwv tij Tuam ntawm no nws hnub nyoog yeej tseem tsawg, tsis tau muaj pes tsawg, nyuam qhuav yog 18 txog 19 xyoo xwb. Ces tus kwv tij Lâm ntawm no ces nws kuj yog ib tug uas hnub nyoog twb yog 20 nraud xyoo yeej hlob me ntsis lawm. Ces kuj tham txog ntawm no, ces nkawd tau los zaum hauv tus Tuam lub tsev los yog ntawm uas nws txiv hu Tswj. Ces nyob rau ntawm lub tsev ces nkawd kuj los tau zaum tham cov lus uas hais txog ntawm cov nyiaj txiag, cov kom uas tus kwv tij Tuam ntawm no npaj sai li sai tau rau tus kwv tij Lâm ces yeej tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tuaj. Ces tus kwv tij Lam Los nws kuj tham nyuaj kawg nkaus thiab kuj tham khav khav theeb thiab. Ces Lam Los lawv yeej cem cem tus Tuav thiab, ces ua rau Tuav Los kuj yeej hnyav siab kawg tiam sis tsis tau paub ua dab tsi xwb. Ces nyob rau thaum lub sij hawm ntawd ces tus kwv tij uas Lam ces nws kuj hauv siab ces nws kuj xav ntau yam li os. Nws kuj xav ntau yam ces nws kuj xav tias yog ua cas ua thiaj daws tau tej teeb meem ntawm no. Ces nyob rau ib pliag ncig uas tus kwv tij Lam kuj tham los cem uas tus kwv tij Tuav tej nyiaj me quav kawg nkaus los yeej uas them tsis tau rau nws. Ces koj yuav paub tias kuv yog ib tug neeg uas tsis yooj yim kiag li thiab. Ces Lam Los lawv kuj hais tau cov lus hnyav kawg nkaus li rau tus Tuav. Tuav Los Tuav kuj xav hauv siab xwb tab sis nws kuj tsis tham dab tsi kiag li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces uas thaum Lam kuj thau teem los uas kov kov teem los yog zuaj zuaj teem tsis paub xyov yog ua dab tsi. Ces hauv nws siab ces uas tus kwv tij Tuav ces nws yeej xav ces vib fab kawg nkaus li. Ces nws thiaj kuj sawv tsees ntawm uas lub rooj nkawd sib zaum ntawd dhau zoj sab tod. Ces nws hauv nws siab ces txawm xav txog tias ntshai yuav tua tus ntawm no xwb li. Ces nws npau taws kawg nkaus ces nws khaws loo rab riam uas nyob rau ntawm lub qhov rais ntawd. Ces nws khaws loo rab riam ntawd los ces nws los tig loo los ces nws txawm txia ob peb tib teg muaj muaj ceem kawg nkaus. Ces thaum ntawd uas tus kwv tij Lam Los yeej tsis ceev faj txog ces nws yuav ua tau tej yam hauj lwm uas txaus ntshai kawg nkaus ntawm no thiab. Ces nws kuj tsis ceev faj tau, nws kuj yeej sib zaum xwb. Ces tos hnov xwb ces uas vauv ntho ntsha liab peg vog. Ces yog ib yam uas txaus ntshai tshaj plaws kiag li. Tsis tas li ntawd, thaum lub sij hawm nws tua tus kwv tij Lam tas nrho, nws kuj zaum ib cag xav lub tswv yim seb yuav ua cas ua rau ntawm uas tus kheej ntawm no kuj tau tuag lawm. Ces tsis paub xyov yuav ua cas thiaj nqa tau nws mus pov reg los yog nqa mus tso zais ib qhov twg li. Ces nyob lub sij hawm ntawd ces nws kuj xav sai li sai tau ces nws kuj uas mus kiag nraum nws lawv txiv, nws txiv lawv chav ua mov ces nws kuj nqa tau lub thoob fis los. Ces nws kuj zoj ntsuag tsuag rau pov hauv tag nrho, tig loo nqa los mus rau sab nraum ub nraum tshav tiaj nraud, nyob vij hu tias nyob nraum loog. Ces sab nraud ces nws kuj uas nqa loo luab taws los mus ze kiag rau. Ze kiag rau tas nws kuj tau nqa cov khaub ncaws nws txiv hab nkawm nkawd cov khaub ncaws qub nqa tuaj pov tseg hauv nraud tib si muab hlawv tsuag tsuag. Ces muab hlawv tsuag tsuag tas li ntawd xwb ces nws xav tias nyaj nyaj tsis ua cas lawm, tiam sis nws kuj tsis yog li thiab. Ces nws kuj ntau yam uas tau tshwm sim tej teeb meem tau tuaj los mus. Ces tus kwv tij uas Lam ntawm no, nws tau muab tham cov lus los rau cov tub ceev xwm tag nrho huv tib si, uas thaum uas nws uas tua tas ces nws muab hlawv tas, uas lawv cov pej xeem nyob rau ze zej zos ntawd kuj tuaj hais nws ob peb zaug los nws kuj yeej tsis quav ntsej, nws kuj uas raws lawv rov mus tsev tag nrho. Ces nyob rau thaum ntawd ces nws kuj uas hlawv tag nrho ces nws kuj uas tau daws tus Lam lub nplhaib los yog muab nws cov nyiaj txiag los yog muab cov teem uas thauv daim khob los yog daim xim, ces los daim ho mob, muab pov tseg tag nrho huv tib si, ces nws muab cov teem ntawd los zais rau hauv qab txha. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces nws thiaj tau khiav mus rau sab nraum zoov hu ib lub me nyuam pob tsheb tuaj thauj nws mus lawm. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces uas nws txaus ntshai tshaj plaws li, ces uas thaum ntawd lub sij hawm cov tub ceev xwm los kuj paub, nws txiv los kuj los txog lawm thiab. Ces nyob rau thaum ntawd ces nws kuj ntshai kawg nkaus li, ces nws kuj tau piav uas cov lus los hais rau cov tub ceev xwm li ntawd. Ces nws yog ib yam uas txaus ntshai tshaj plaws, tua neeg tas lawm los tseem muab hlawv kiag, ces nws yog ib yam uas lim hiam kawg nkaus nyob rau ntawm ib tug kheej twg los yog leej twg los kuj ib yam. Yog hais tias tseem muaj lub siab xav txog tej no ces nws yog ib qhov uas tsis txaus ntseeg kiag li. Ces nyob rau ntawm no ces kuv ceev toom hais txog nej cov niam cov txiv los yog cov kwv tij phooj ywg saib sawv daws li no xwb, kom nej tau paub tau hnov txog uas tus kwv tij Tuam ntawm no nws tau los uas tua tus kwv tij Lam zoo li cas. Ces peb yuav saib uas khub video nyob rau saum toj no tom ntej sai li sai tau, rau qhov tias lawv cov tub ceev xwm yuav los txiav lub txim nyob rau ntawm tus kwv tij Tuam no los zoo li cas. Nws yuav raug uas nyob rau nkuaj xwb los nws yuav raug tua tuag los pauj rau qhov tias nws tua luag tuag lawm. Ces nws yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws. Ces kuj caw nej ib tsoom niam tsoom txiv los yog ua tsaug nej ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws tag nrho huv tib si nyob rau hnub no. Ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau khub video saum toj no. Ua tsaug nej sawv daws, sib ntsib dua.